Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Yafikanso nthawi yathu ino imene timakhala tikuona maphunziro osiyanasiyana kuchokera m'buku lopatulika. Pa programu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Kondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36. Koma monga mwa nthawi zonse ndinso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe mmodzi mwa Msanduliza. Phunziro limeneli komanso maphunziro ena tikozowapeza pa tsamba lathu la pa YouTube mukozongoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, mudzapeza phunziro limene loonera komanso maphunziro ena ambiri pamenepo. Komanso tili kudziwitseni kuti tili ndi ka application kathu kamene pano pakakupezeka tsopano pa Play Store, mukozongoyang'ana LSOBS. Mukatero mudzakapeza ka application kamene mudzapeze phunziro ili komanso maphunziro ena ambiri omvelera pamenepo. Komanso akamalonje mwene tikozotengerapo nthawi pamene masiku akuyandikira tili ndi msonkhano pa chaka chino chaka cha 2025. Ndachula chaka cha 2025 ifoti nthawi zinaphunziro limathobwerezedwa chaka chino. Ndi munthu amadzati mwine msonkhano uli chaka chino yayi koma tukamba za 2025. Kuti tikhale ndi msonkhano pa 8, 9 komanso pa 10 August. Ku Mirundu pa Mirundu CDSS ku Lilongwe kumeneko. Ena tikozofuna kudzakhala nawo pamenepa. Mulolandiridwa pamene timapereka nambala ngati mufuna kufunsa zambiri mudzatha kuthandizani pa nambala imene tipereke pa mapeto pa imeneyo. Balatu Kamalunji pa tsiku la lero funa tikambepo pa phunziro linanso limene limapereka mafunso ambiri. Phunziro lokudza ziwanda. Kuti kodi totsizo zambiri ndi phunziro limene labwedeza kwambiri. Lokudza ziwanda koma tifuna mutithandizepo kuchokera m'buku lopatulika kuti kodi Bible kwenikweni limati chani. Tikakamba zokudza ziwanda ndi chani? Zikomo kwambiri. Poyamba ndithokoze chifukwa chobweretsa phunziro limeneli. Chifukwa nkhani imodzi imene kunjaku anthu agwedezeka nayo kwambiri. Anthu angotchukirapo ayi naluku. Wina ake amavutika ziwanda ndiye makathandiza iyeyo. Ayi nali uku anthu ali pakali chili kuganiza zoti ziwanda iwo ali okozeka ndithu thanda nazo. Funso lanu ndalimva mwafuno dziwa kuti kodi tikamati ziwanda ndi chani. Potengera buku lathu lopatulika Baibulo, ziwanda ndi mizimu yoyipa imene kwakukulu imatumikira Satana mdierekezi. Ena mwa malembo a Baibulo amatchula kuti angelo wake a Satanayo. Mwina poyamba tiwerengepo buku limeneli pa Chivumbulutso 12 mu vesi yake ya 7 kulekeza vesi yake ya 9. Pa vesi 7 akuti ndipo munali nkhondo mmwamba, Mikaeli ndi angelo wake akuchita nkhondo ndi chinjokaso ndi angelo wake chinachita nkhondo. Verse 8. Ndipo sichinalakika, ndipo sanapezekako malo awo mmwamba, ndipo chinaponyedwa pasi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Chinaponyedwa pasi ku dziko, ndi angelo wake anaponyedwa naye pamodzi. Buku limeneli limafotokozera za Yesu atamaliza ntchito yake pa dziko lapansi anapita kumwamba. Koma asanakakhale pa mpando wachiufumu, ntchito imene adali nayo yoti amuchotse oyipa kumwamba abwere pa dziko lapansi pano. Chifukwa poyambirira paja Satana ankachita kumwamba kudzanyenga Adamu, kudzawononga Hava, kudzachita ntchito zosiyanasiyana. Koma adali ndi mwayi omakhalabe kumwambako. Koma monga malonjezo la Yesu lonena kuti ndikapita kumwamba ndikakonza malo, ntchito yayikulu imene amanena ndi kuchotsa oyipayo kuti kukhale bata. Ndi akuti kunali nkhondo kumwamba, nthawi imene Yesu ali kuchita nkhondo ndi Satana mdierekezi. Nthawi imene Satana mdierekezi anavala dzina la chinjoka. Ndaunena kuti nkhondo itakula
ndiye kuti Satana uja amagonja amathawira kuthawira kukenaka kusowa kothawira ndiye kuti iyeyo pamodzi ndi angelo wake wonse anathawira ku dziko lapansi. Choncho lemba limeneli pokamba za ziwanda limene limagwiritsa ntchito mawu kuti angelo wake a Satanayo. Pali malemba ena amene amakamba zokhudzana ndi mizimu yoyipa. Mwachitsanzo tikawerengako Machitidwe chapter 16 tidzawerenga kuyambira verse 16 kulekeza verse ya 18. Akuti ndipo panali pamene tinali kunka kukapemphera anakomana ndi ife namwali wina amene anali ndi mzimu wa mbwebwe amene anapindulira ambuye ake zambiri pakubwebweta pake. Ameneyo anatsata Paulo ndi ife nafuwula kuti anthu awa ndi akapolo a Mulungu wakumwambamwamba amene akulalikirani inu njira ya chipulumutso. Ndipo anachita chotero masiku ambiri. Koma Paulo anavutika mtima ndithu nachewuka nati kwa mzimuwo, ndikulamulira iwe m'dzina la Yesu Khristu tuluka mwa iye, ndipo unatuluka nthawi yomweyo. Apa akugwiritsa ntchito mawu kuti mzimu woyipa. Palinso lembo lina limene tiliwerenge lukambanso za nkhani yokhudzana ndi mzimu woyipa ndi Luka chapter 11 tiwerenga verse yake ya 24 kulekeza verse yake ya 26. Akuti pamene paliponse mzimu wonyansa ukatuluka mwa munthu ubzola malo opanda madzi nufunafuna mpumulo, ndipo posawupeza unena ndidzabwerera ku nyumba kwanga kumene ndinatulukako, ndipo pofika uyipeza yosesa ndi yokozeka. Pomwepo upita nutenga mizimu ina isanu ndi iwiri yoyipa yoposa ndi uwu mwini, ndipo ilowa nikhala komweko, ndipo makhalidwe otsiriza a munthuyu ayipa koposa oyambayo. Yesu amanena kuti mzimu wonyansa kapena mzimu woyipa ukatuluka mwa munthu umapitapita kuti ukapeze malo a mpumulo. Ndiye kumene kukakhala kuti malo a mpumulo sapezeka, umadzabwereranso kudzasuzumira mwa munthu ngati muli mokozeka kuti ukhuzulowanso. Ndiye ukaona kuti mosesa muli mokozeka ukhuzulanimo ukhuzulowanso. Ndipo dziwa kuti unali umodzi ndi anawuchotsa ndati umapita nukatenga mizimu ina isanu ndi iwiri yoyipa yoposa umwini imadzalowa mwa munthu. Ndipo munthu amene amadzakhala woyipa koposa mmene adalili woyambirira. Choncho malemba awa ndi ena amene amatchula kuti mizimu yoyipa kapena kuti mizimu yonyansa. Monga taonera pa Chivumbulutso chapter 12 akamba za angelo wake, taona pa Machitidwe chapter 16 komanso pa Luka chapter 11 verse 24 akamba za mizimu yoyipa. Komanso Baibulo malemba ena amatchula mwachindunji pokamba zokhudza ziwanda. Tikamaona pa buku lili la Luka mutu 10 pa verse yake ya 17 akuti ndipo makumi asanu ndi awiri aja anabwera mokondwera nanena, Ambuye, zingakhale ziwanda zinatigonjera ife m'dzina lanu. Ndipo anati kwa iye, ndinaona Satana ali kugwa ngati mphenzi wochokera kumwamba. Taonani ndakupatsani ulamuliro wakuponda pa njoka ndi zinkhanira ndi pa ulamuliro wa mdaniyo, ndipo kulibe kanthu kadzakuipsani konse. Apa Yesu adatuma ophunzira ake kuti apite kukalalikira, koma akunena kuti adawapatsa mphamvu zina zapadera, kuti pamene azipita mphamvu zapadera zija zikawathandize kuti azikagonjetsera ziwanda. Ndiponso mawu ofanana ndi omwe wasitiwerenga pa Yakobo chapter 2 verse yake ya 19 anatchulanso mawu okamba zokhudza ziwanda. Yakobo amanena kuti, kodi munthu wa Mulungu iwe umakhulupirira kodi kuti Mulungu alipo mmodzi? Ngati umakhulupirira umachita bwino, koma dziwa kuti ngakhale ziwandaso zimakhulupirira ndiponso zimanthunthumira. Choncho buku lopatulika Baibulo pokamba za kagulu kameneka kokhudza ziwanda limatchula kuti ndi angelo a Satana, komanso nthawi zina limatchula kuti mizimu yoyipa, komanso nthawi zina limagwiritsa ntchito mawu onena kuti ziwanda. Choncho kuchokera ku buku lopatulika Baibulo tingadziwe zokhudza ziwanda munjira imeneyi. Ndithudi tiyamikire fomwe atipatsa ndithu kachithunzithunzi kuti kodi chiwanda ndi chani kapena ziwanda
ndi chani zimene so Bible lationetsa ndithu kuti patsaka chithunzi kameneko kamachulidwe ake wozifotokoza komanso chachikulu I think tikukamba za zinthu zimene sizimaoneka ndi maso tikukamba za zinthu zimene timadzoti zilipo koma sizimaoneka zimaso zili ngati mphepo etu imati apadutsa mphepo apo komosayiona ungoona zizindikiro chabe yadutsapo so tikukamba za zinthu zimene sitingazione koma tizoti zilipo koma pamene makamba za ziwanda makamba ponso za Satana pali kusiyana kotani pakati pa ziwanda ndi Satana pali kusiyana ndipo ngati kulipo nkosiyana kotani zikomo kwambiri pali kusiyanira napo pakati pa Satana ndi ziwanda pongofuna kuonetsa kusiyana koyambirira pakati pa Satana ndi ziwanda. Satana ali ngati bwana kapena kuti ali ngati mfumu, ziwanda zili pasi pa ulamuliro wa Satanayo. Ndiye kuti sonyeza kuti ziwanda zikamati zikugwira ntchito zimakhala zidzatenga ulamuliro kwa Satana, komanso zikakagwira ntchito zimene upereka ripoti kwa Satana. Ndiye kuti pamenepa pali kusiyana. Komanso china chimene tiyenera kuchidziwa ndi Satana alipo mmodzi, pamene ziwanda zilipo zambiri. Pofuna kuonetsadi kuti ziwanda zilipo zambiri, tikamawerenga mbuku la Marko chapter 5 pa verse yake ya 9, Marko chapter 5 verse yake ya 9 pationetsera kuti ziwanda zilipo zambiri. Pa verse yake ya 9 Marko mutu 5, ndipo anamfunsa dzina lako ndani, ndipo ananena kwa iye, dzina langa ndine Legio, chifukwa tili ambiri. Tsiku lina lake Yesu adapita ku dera lina lotchedwa Gerasa. Kumeneko adakapeza munthu wina ali ndi ziwanda. Ankagona kumanda koma ali munthu wa moyo. Uzoti kumanda kumagona anthu ndithu koma amakhala oti akufa. Koma uyo ankakagona kulikoti ali ndi moyo. Chikampangitsa kuti azichita zimenezo chifukwa kuti mwa iye mudali ziwanda. Ndiye Yesu atakumana naye munthuyo, olunkukambitsana adafika nthawi nake imene Yesu adafunsafunso wa ziwandayo kuti kodi dzina lako ndiwe ndani. Ndiye poyankha adayankha ndi mphamvu ya ziwanda ponena kuti ayi ndine Legio. Nayankha chotero chifukwa tilipo ambiri, tili gulu. Ziwanda zilipo zambiri, pamene Satana alipo mmodzi amene ndi mfumu yawo ya ziwandazo. Popitilira kudziwa kusiyanitsa pakati pa ziwanda ndi Satana, pakagwiridwe kawo ka ntchito, amene adadziwa kwambiri kuyesa, ntchito ya kuyesa munthu ili ndi mwini wake iyi Satana. Tikumbukira paja Satana ndi amene Yehova atamutenga Adamu ndi mkazi wake Hava poyika munda wa Edeni, atawapatsa chikhalidwe chawo munda muja. Satana adapita kukapereka mayeso. Ndiye chifukwa cha mayeso amene Satana adakapereka, zidampanga mkazi wa Adamu kuti athole chipatso chimene Mulungu adawaletsa. Ndiye kuti adawauza kuti sikuti mudzafa ayi, koma kuti Mulungu adangokana kuti mungafanane naye. Koma mukachola chipatso cha mtengo umenewo, mukhala ngati Mulungu kaya. Koma za imfa ndiye kulibe. Ndiye mkazi uja adakopeka mamenewa nkuchola chipatso, mwatsoka imfa idalowa mudziko lapansi. Ndi katchali uyu amene adayesetsa kukagwira ntchito imeneyo. Sipokhapo amadziwa kuti apo kuti ndikamuwine mwine Yesu pa za njira iyi. Adamuona kulimba Yobu, adamubweretseranso mayeso osiyana-siyana kuti mwina Yobu akakumana mavuto aja, mwina nthawi zina akuzipezeka kuti Yobu wanyoza Mulungu. Mwamayi kuti Yobu adali munthu olimba okhulupirira Mulungu, sanagonje kuzimenezo. Adadzayisanso Yesu paja muchipululu muja, munjira zosiyana-siyana. Choncho Satana ndi amene amadziwa kuyesa, pamene ziwanda zilibe gawo la kuyesa, koma zakhala zikumangopeza mwayongulo wa mwa munthu uja. Koma tsopano ziwanda zikati zalowa mwa munthuyo amapezeka ndi mavuto ndithu ochuluka. Anthu ena akhala ali upenga, ena mwina umachita matenda akhunyu, umadzigwetsa, ndiponso matenda osiyana-siyana. Anthu akhala ali umachitika zimenezo
akalowedwa ziwanda. Koma sindunena kuti tikapeza munthu amene ali misala amene wakumana ndi munthu amene amachita matenda akhunyu ndiye kuti amene wali ndi ziwanda ayi. Koma anthu amene alowedwa ziwanda amapezeka kapena kuti ngati zilipo tinganene kuti akuchita zinthu mofanana ndi mmene amachita munthu wa misala. Mwina tinene kuti nthawi zina mukhozotekera simudakolole chaka chino ndiye koma simudakolole chifukwa kuti munalima malo olakwika pamene ine sindinakolole chifukwa kuti ndasofetereza ndipo tonse sitinakolole ali sakatipeza sitinakolole aliponso wena sanakolole chifukwa cha ulesi ndiye kuti tifanana kaonekedwe koma zifukwa zimene zosiyana ndimenenso tingaone kuti amisala kapena akhunyu kapena malendo sanasiyana olo yeso ziwanda amapeza yeso lizili zimenyezo koma pamafuna ndi masule ndi kuti mwina anthu angalawe umvetsa kuloti kankumana kwa misala ndotali ziwanda akamagwa matenda akhunyu ali ziwanda ayi koma ningofotokozera iwo amene Bible imatipatsa chithunzi sichonena kuti ena akalowedwa ziwanda amapanga izi apa ndimafuna tipata nthawi kwambiri chifukwa nthawi zina ndaonapo anthu ena chifukwa chomva kuti tsiku lake Yesu atatulutsa ziwanda mwa munthu zidalowa mwa nkhumba ndiye tsopano anthu adangomva pati pamenepa koma zoti nkhumba zimene mudaleke ziwandazo zidathamanga nkukagwa mnyanja nkufa tinangosanapitiriza amapereka uthenga kuti mukangoiona nkhumba basi ya ziwanda ndio lili ziwanda imene ayi akadadziwa kuti sakadamalankhula zimenezo choncho pali kusiyana kwakukulu ndithu pakati pa Satana ndi ziwanda koma Satana ndi ziwanda pamene akusiyana mu magawo ngati amenewa koma ali mu ntchito inthu ingati imodzi ali ofesi imodzi ndithu koma amasiyana kagwidwe kachani kantchito choncho mukafunudziwa kuti pakati pa Satana ndi ziwanda pali kusiyana napo ayi pali kusiyana ndithu pali zinthu zingapo zimene mofotokoza I think ndingotengerapo zomwe I think sina icho linga chaphunziro limene kuti mutero koma I think ndingotengerapo mwayi kufutaniza anthu omvera mofotokoza za nkhumba kuti zinalowedwa ziwanda zimene zinachoka mwa munthu ndipo tikamawerenga mmene pajamwa zoti ziwanda nkhumba zija zinakalowa m'madzi ndi munthu sanganene kuti sitidya nkhumba ifoti mnalowa ziwanda choyambira nchakuti ziwanda zimene zinalowedwa nkhumba zinalowa kuti madzi zinatha komanso chachiwiri ngati munthu anganene kuti sitidya nkhumba ifoti mnalowa ziwanda ayenera asamwenso madzi nkhumba zija zinakalowa madzi ndi kuti usamwenso madzi fa madziwo mnalowa nkhumba za ziwanda ndi kuti funa anthu amvetsezo ndasoti mafuna tifotokoza think futa imeneyo kakali cholinga yerusalemu komanso I think matithandiza kwambiri kumvetsetsa zokudza ziwanda ndi Satana kuti kodi ubale wawo ngorani kusiyana ngorani zili ngati mmene mwina zimakhalira timu ya mpira kaya miyendo amalowetsa mapuleya awa 11 koma suto saja amapanga ntchito imodzi koma osawa cholinga chawo chingati koma ntchito yawo sikhala imodzi wina ndi goalkeeper amagwira ndi manja player asagwira ndi manja koma osawa cholinga chawo imakhala imodzi so tikakamba za ziwanda ndi Satana ndi timu imene ali gawo lake kuti achite ndithu kuti chimene afunacho chikwaniritsidwe chimene amafuna nchani kugwetsa munthu utachoke pamaso pa Mulungu so mwatipatsa zitsanzo zabwino anamuyesa Yesu Yobu komanso ndi zitsanzo zina Adamu ndi Hava munda muja so tikuona zitsanzo zija zimenedi anthu aja amayesa ndithu ntchito yawo yofuna kugwetsa munthu pamaso pa Mulungu koma tsopano nthawi zina mwina munthu amafunsa kunena kuti ili funso ili ndifunse chifukwa chonena kuti munafotokoza kuti sizimatanthauza kuti timaona m'Baibulo pana anthu ena amene anagwira ziwanda mapanga za misala matatsa chitsanzo cha munthu wina amene munatoona kwa anapita Yesu kuti amakhala kumanda kugerasa amakhala kumanda amaoneka kuti ndi wa misala zina ndipatsa mafunso komanso zina ndipangisa kuti ganize foni munthu akuzomati simaona wa misala lero ndikuti walowedwa ziwanda ngakhale munakulongosola kuti sizina ndazo so I think walongosola ndiperekepo chitsanzo chonena kuti ndazeni matopeza munthu asura chamba nemuna kamasura nyamba nkupeza wapenga misala basi lero ziwanda nchifake ni manena kuti pafuni kumvetsetse atavetsetse ndithu pali zinthu zina zimene timakumana nazo masiku ano osatifa ya ziwanda nthawi zina munthu kakha kuti mwina wapeza kuti wagwa ena khuzuri ndi khunyu inde komanso mwina chimene chimapita mwina uganizidwe kuti khuzuri ka khunyu
mamvurai malungo akulu anathawira ya kubongo zimachitika kupangisa kugwa ndithu ndiso ndio limi chonchiwanda alright koma nonso pano mwinali pofuna kuti mutsimikize fundo imeneyi mwina imene tipatsa ithunzi chonena kuti ifeyo nanga masiku ano fazisa zimene zambiri imene tipatsa mationetsa m'baibulo koma ifeyo masiku ano tikozonena kuti pali anthu ena akakumalowedwa ziwanda zikomo kwambiri ufunso ili lofunika ndithu kuti tikamabaliza atutiweze mayakho mwina ndilibwerezenso masiku ano tikoza kunena ndithu kuti pali anthu ena amene amalowedwa ziwanda zikomo kwambiri ndi funso lalikulu kwambiri pa phunziro iliro ndipo ndiwo mvera mvetsetse ndithu nthawi zambiri mphamvu ya mulungu mmene imagwira ntchito yake pafunika kuti ena amvetsetse pamenepa nthawi imene Yesu anali pa dziko lapansi pano ziwanda zinalipo ndipo mpaka lero ziwanda zilipo tsono koma tsopano pamene tikuphunzirapo za nthawi ya Yesu ziwanda taziona ndithu kuti zimapezeka mwa munthu koma tsopano kodi mulungu pa nthawi imeneyi analola ziwanda zipezeke mwa anthu zilowe pa chifukwa chanji nditengerepo mwayi tsiku lina lake pa Yohane chapter 9 Yesu adalandira funso kophunzira chifukwa adakumana ndi munthu amene adabadwa ali wosaona ndiye ophunzira odafunsa kuti kodi Ambuye uyu anabadwa ali wosaona kodi kuti akhale osaona adachimwa ndiye kapena makolo wake ndiye Yesu anayankha kuti palibenso amene adachimwa koma zidangochitika izi kuti mphamvu ya Mulungu ionekere mwa ndani mwa iye kodi pamene pa Yesu amafuna kutanthauza chani amafuna kutanthauza kuti anabadwa otere kuti nthawi imene Yesu anali pa dziko lapansi Mulungu alemekezedwe ndiye kuti atanthauza kuti pakuwerenga buku limene la Yohane chapter 9 Yesu adachita njira imene idapangitsa kuti munthu jadani aone ndiye kuti adatseguka maso ake nkupeza kuti munthu wambuona kodi anthu ataona kuti munthu amene anabadwa osaona ndiye waona chidachitika nchani anthu analemekeza Mulungu nthawi zina mmene Mulungu amachita zinthu zake amadziwa kuti ngati mmene amachita munthu wantsolo odziwa nsolo amati ndikapha iyi ndene lusula iyi koma ngati akuona kuti sibwino kuti palibe yoti asule sakupha ndiye Mulungu ngakhala anthu ena sana kupetsera kuti kasolo chani solo ndi kuteka solo koma bawo solo ndi bawo odziwa bawo amakapha pokapoka adziwe kuti asula iyi ndiye Mulungu adalola nthawi imene ziwanda zizilowa mwa anthu chifukwa choti Yesu alipo amene afunika kuti akawadzigonjetsa anthu apereke ulemu kwa Mulungu zili ngati Mulungu amapereka miliri mu dziko la Igupto kuti ku Igupto kuti Farao alole Anaisraeli atani azipita ndiye chimamachita Mulungu amati Farao akamakana amapereka mliri ndiye mliri uja Farao mamjenjemeretsa ndiye kenaka mliri Farao amati Anaisraeli azipita koma tsono mliri uja ukatha Farao jamapeza osita maganizo chimambakitsira osita maganizo tikawerenga mbuku ili la Exodo chapter 4 mu verse yake ya 21 patipatsa chithunzi chabwino pamenepo akuti ndipo Yehova ananena ndi Mose pakumuka iwe kubwerera kunka kwa Igupto usamalire kuchita zozizwa zonse ndazichita mdzanja lako pamaso pa Farao koma ine ndidzalimbitsa mtima wake asadzalole anthu apite Mulungu watuma Mose akapereke mliri ndi maonena kuti Farao alole kuti Anaisraeli apite koma Mulungu anena kuti ndidzalimbitsa mtima wa Farao kuti asalole mona ndiye kuti Mulungu ali ndi mphamvu yoti ndichita ichi kuti ichi chichitike ndiye tsopano Yesu ali pa dziko lapansi amene ali ndi mphamvu yogonjetsa ziwanda ndiye kuti Mulungu amalola kuti ziwanda zilowe mwa anthu cholinga chakuti Yesu pogonjetsa ziwanda ndiye kuti kukhale konena kuti Mulungu atani alemekezedwe monga tuneneramu ndipo zimenezi Yesu atayamba adapereka mphamvu paja yapadera kuwapatsa atumwi
atawapatsa atumwi mphamvu yapadera ndiye kuti mphamvu ija kumatanthauzo kuti nawonso atumwi azichitanso zotani zozizwitsa zomapanga kuti mwa munthu ngati muli ziwanda zitaniso zichoke ya tawerenga mu chapter 16 kuti Paulo mmodzi amene adali mwa atumwi adachita zimenezo. Tsopano tikawerenga ulosi wa Zekariya ndimene umationetsera kuti Mulungu adali nayo nthawi imene adzaletsa kuti ziwanda sizingaloweso mwandani mwa anthu. Tikamawerenga Zekariya chapter 13 kuyambira verse 1 ndi 2 tiwerenga pamenepo. Verse yofunika. Tsiku lomwelo padzatsegukira nyumba ya Davide ndi okhala mu Yerusalemu kasupe wa kwa uchimo ndi chidetso. Verse 2 ndipo kudzachitika tsiku lomwelo ati Yehova wamakamu ndidzawononga mayina mafano m'dziko ndipo sadzakumbukikanso ndipo ndidzachotsa m'dziko aneneri ndi mzimu wachidetso. Analosera mneneri Zakariya kuti masiku akadzabwera ndiye kuti Mulungu adzatsegula nyumba ya ndani ya Davide. Kodi nyumba ya Davide idzatseguka liti? Ndiye kuti ndi tsiku limene Yesu anapachikidwa pa mtanda. Ndiye kuti nyumba ya Davide atani yatseguka. Kuti tsopano mwayi wa amitundu azikalowamo ndi amati nthawi imene ikadzafika Mulungu adzasintha zinthu. Chinthu china chimene adzasinthe adzasintha makamaka mzimu wachidetso kuti sudzakhalanso ndi mphamvu mtundu wa anthu. Ndiye tsopano Yesu adafa. Ndiye Yesu pamene anafa tsopano Mulungu wachitanso monga momwe amachitira Farao kuti tsopano amaumitsa mtima wa Farao kuti kuti Mulungu aoneke mphamvu mwa Igupto. Ndiye chimodzimodzinso lero Mulungu apereka mphamvu kuti tsopano ziwanda zisakhalenso ndi mwayi olowa mwa anthu. Choncho pamene Yesu anabwera napereka mphamvu kwa atumwi ndiye kuti atumwi aja chimene chinachitika pato ndimafuna ndatanthauze bwino omvera. Yesu ali ndi mphamvu zija anapatsa atumwi. Ndiye kunali kuti atumwi akatenga mphamvu zija kuyika manja pa wina ujanso amachita nonso zimenezo. Makuti ali kuonena kuti uja wopatsidwa mphamvu ndi atumwi alibenso mwayi okhazika manja pa wina. Ndiye kunali kuonena kuti ngati Yesu achoka ndiye kuti atumwi akamwalira amene adzakwanitsa kugonjetsa ziwanda amene kuchita zozizwitsa zina adzakhala amene adayikidwa manja ndi atumwi. Tsono popeza amene adayikidwa manja ndi atumwi adalibe mwayi oyika pa wina ndiye kunali kuti laini ikatha ndiye kuti zozizwitsa pa dziko lapansi zatha. Ndiye kuti ngati Mulungu akadapitiriza kuti anthu aziwala kuti ziwanda zizikhalabe ndi mphamvu pa wanthu vuto likadakhala loti owaichotsa tsopano palibe. Ndiye chifukwa chake mphamvu zimene aziwanda zilibenso mphamvu lero zoti zikhuzulowa mwa anthu. Ngati timaona openga timaona kunyu kupenga nthawi zinanga kheni tasankho ni kuzupenga chaka chino nikuzongoyamba mangusula chamba kwambiri zija timanena zija. Choncho mukafunsa kuti kodi ziwanda zikadalibe ndi mphamvu pa ife kuti zikhuzumalowa mwa ife tikatengera ulosi wa Zekariya ndi kukwanisidwa kwakuti Yesu anakhetsa mwazi uja ndiye kuti lero mphamvu imene kuti koma mphamvu imene tinayo Satana mdierekezi akadali ndi mwayi omayesa wanthu koma ziwanda ayi. Tikuona ndithu naonanso ndithu kunena kuti ziwanda zilipo Satana alipo. Satana alipo. Koma chimene chinasintha ndi chani? Mphamvu ya Satana simakakamiza kulowa mwa munthu asakufuna. Koma ineyo ndikhoza kupanga chiganizo kuti nditsatire Satana koma osati Satana undikakamiza ndilomwe. Tikatione mu Bible ndinopeza kuti zonse zimene zimachitika ziwanda zimati zimalowa mwa munthu amakhala opanda mphamvu. Zimakalanda umunthu. Ndiye kuti tatalale zilolelero mu kuti zizikhale choncho zitanthauza kuti anthu akhoza kukhala alowedwa ndi ziwanda owachotsa. I know kuti ndifunso lofunika ife yoti timaona anthu ena amanena kuti ife timachotsa. Nemwe anthu ena akakhoza kulipa kuti apatu pa mtunda apa palo ochotsa ziwanda. Koma tikaona m'Baibulo tikupeza kuti ochotsawo kulibe ngakhale anthu amapanga claim kuti alipo. Adzawagwira mlandu Yesu kuti adziwe kuti anthu adziwe kuti zinthu zidasintha apa Yesu adzawazindikira msanga. Chifukwa pa Mateyu 7:21 Yesu verse 24 amauza kuti nthawi imeneyo nkamadzawakana anthu eno zidzanena kuti ife timatulutsa ziwanda m'dzina lili ndili sindili wangadi ndipo munena nthawi imene kuti ine ziwanda zidali kulowa mwandani mwanthu. Alright, mwatithandizira kwambiri koma tudzori mwine ndakozokabe tifunso pamene tupeka namba imene dzatogwiza chiro tifunsa. Koma funso lalikulu zimene lomvetsetsa ndi chonena kuti chani ziwanda zinalipo ndipo zilipo. Koma imene inasintha ndi chani
zilibe mphamvu zimene zinali nazo poyambira. ya Pano Satana alipo amene amatiyesa. Tikaona pabuku la 1 Korinto I think chapter 10 pamene amatiuza paja kuti ali ndi malire ndithu akayesedwe amatiyesa koma Mulungu sadzalola kuti atiyese koposera pamene ziwanda zimazikala omwe munthu zimaposera ziko. Tiyamikire kwambiri ife amatithandiza maphunziro limenelo lokudza ziwanda. Pa programu yathu ya tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Kondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Milundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita naine naita naine tapumulire kuno mwanawe tapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe.